Los mus rau tom qab no thiab kuv tus nyab twb tiag tiag hluas nkauj ces kuv tus nus txawm mus tham kuv tus nyab mas twb tham tham ntev loo lawm thiab, ze thaj tsam li ntawm twb ib nyuag tog hli tsis tsawg lawm. Muaj ib hmos nyob qaim hli tsis tsawg thiab kuv tus nus thiab kuv tus nus ib tug npawg, peb lub zos mus rau ntawm peb niam tais uas peb tus nyab niam thiab txiv no mas ntshe mus ko taw li ntawm 40 nas this los mus rau 1 xuab moos nyob thiab, thaum ntawd mas tseem mus ko taw xwb. Ces kuv tus nus thiab nws tus npawg txawm mus tham hluas nkauj uas tham kuv tus nyab ntawd, ces tus npawg mus tham ib tug hluas nkauj twb lig lawm. Tab tau ntshe li ntawm 10 moos ces tus npawg txawm los rau ntawm kuv tus nus. Tab sis mas kuv tus nus thiab tus nyab nkawd pheej tseem sib tham ntawm qhov tsev. Ces kuv tus nus txawm tias, Koj tos ib pliag na, wb mam mus tsev, maub los tsev xwb ne. Tsaug tsaug zog thiab lawv muaj ib lub niag rooj ntev tsawv nyob rau nram qhov rooj tag sab nrad. Ces tus npawg txawm mus pw rau nrad. Ib tag hmo lawv niam tais tawm tuaj mus tso zis, nag qaim hli tsis tsawg thiab saib ntawm rooj ub, ua cas ib niag tub pw ntawd. Niam tais txawm tias, Leej twg na ho pw ntawm koj? Kuv xwb niam tais. Ces niam tais mus tso zis los, ces tus npawg sawv zaum ntawm lub rooj lawm. Ces niam tais txawm tias, Es neb tuaj dab tsi os? No txawm tias, O, twb yog wb tuaj nrog koj tus ntxhais tham ua si xwb os, tab sis mas kuv tus npawg tseem nrog koj tus ntxhais tham, tsaug tsaug kuv zog kuv los pheeb ntawm no ua si tsaug zog qhov no xwb. O, los tsev mas, tsaug tsaug zog ces los pw hauv tsev no. Nws siab zoo zoo thiab nws tham tej thaum mas zoo nkaus meej pem, tej thaum mas thooj li tsis meej pem na. Hu hu ces niag npawg tsis kam mus ces nws txawm cia li sawv ntawd ces pheej tham tias, Es neb nyob qhov twg tuaj? Nej nyob xeem dab tsi os? Thaum ntej mas tham yau tsawv na. Tham tham ib ntsis ces ub, tau siab lawm lauj, nws cia li tsis nco qab mus pw lawm lauj, cia li zaum ntawm qhov rooj tag ntawd nrog kuv niag nus niag phooj ywg tham. Tham mus tham los ces cia li tham tias nej nyob qhov twg tuaj, nej niam nej txiv hu li cas, nej nyob rau tom nej, nej ua dab tsi xwb. Me tub, nco thaum peb nyob rau pog tid pog nrad mas thooj li koj niam koj txiv peb nyob li ub li no, cia li piav kev ua noj ua haus tuaj lawm lauj, nrov zus nrov zus nrov zus lawm ntag lauj. Peb niag nyab hnov tham ntev loo lawm na, ntshe tham xav thaj tsam li ntawm 10 nas this rau 20 nas this lawm, ob niag pheej sib tham tom qhov tsev, tab sis mas nraum no cia li tham zoo nkaus li cav lom zem ntws lawm lauj ib niag tag hmo na. Ces peb niag nyab txawm rau kuv niag nus hais tias, Cas zoo li kuv niam nrog koj niag phooj ywg tham tham los tsis yog na? Yog kawg tub, cas kuv niam yuav mus xuab tag npaum li ntawd na? Kuv niam mas tau nrog leej twg tham lawm mas tham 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 tus ntawd tsis mus tsev mas nws yeej tsis mus li na. Ub, kuv niam mas xuab heev lawm lauj, rhuav plhu tshaj plaws li. Kuv tus nus tias, Kav liam mas, lawv cov laus tsis tsaug zog lawm ces cia nws tuaj mus tham li no thiab, kuv tus phooj ywg lawv thiaj tsis tsaug zog thiab. Tham ncauj zaj zaj ib ntsis yawm txiv mloog mloog ua cas niam tais ncauj zaj zaj no qab tsib taug tuaj. Nej pog me thaub no ntuj teb tag hmo tsam no haj tseem mus tham dab tsi nraum ne, ncauj ntsa zaj li no thiab. Ub, puas tas twb pw lawm su mog, es tsam no tseem sawv nrog leej twg tham nraum na. Yawm txiv mloog mloog tham ntev tsawv lawm, yawm txiv txawm sawv tuaj mus saib seb yuav ua cas. Sawv tuaj mus saib, zaum ntawm ib tog rooj ces nrog tus me ntxhais tus hluas nraug phooj ywg tham ncauj ntsa zaj ntawm qab tsib taug ntag. Yawm txiv tuaj txog, yawm txiv tias, Ub, pog laus, ua cas ntuj teb tag hmo tsam no koj haj tseem tuaj tham ncauj ntsa zaj ntawm ko, tus tub koj leej twg na? Cov tub tuaj nrog wb niag Maiv tham ua si ntawd, ib tug ho nrog Maiv tham tod lawm, nws los zaum qhov no kuv nrog nws tham xwb os. Hu, pog thaub, pog thaub pog laus, koj tus koj es neeg laus lawm tsis paub txaj muag lawm ua cas na? Ntuj teb tag hmo tsam no luag tej hluas tuaj ua si yus kuj los pw yus thiab los pob. Es ntxhais tham ib tug mas niam haj tseem mus tham ib tug thiab, rhuav plhu lawm lauj, txaj muag dhau lawm, koj tsij mus pw lawm mas. Ces luag niam yuav tham dab tsi li cas na, luag tham kev ua noj ua haus sib paub sib paub no, niam tais tod thaum ub no sib paub tham pem ua si xwb los mas. Tham pem ua si los tsaus ntuj teb tag hmo tsam no yuav pw kuj pw los mas tsis pw kuj kho chaw rau hauv cov me nyuam los mus pw los pob. Es tuaj mus nrog luag tham nraum zoov no ncauj ntsa zaj thiab neeg ntiaj teb qhuam pem pw tag no koj tsis paub txaj muag los? Yus tej ntxhais los loj loj lawm thiab tej tub lawm tias muaj tub muaj nyab lawm thiab paub txaj muag thiab mas. Cav npau npau thiab lawv sawv tsees txawj xuas nkag rau hauv tsev lawm.